Malawi Today. The DC, bwenzi lanu mchosankhawa pamtendere, pamavuto ndimakhala nanu, chifukwa ine ndimangoyima pa chilungamo ndipo ndizapitirira kuyima pa chilungamo mosayang'ana nkhope, mosayang'ana mtundu wa anthu, mosayang'ana zigawo, mosayang'anira makobiri. Ine ndimangoyima pa chilungamo ndipo ndimakondwera kwambiri ndikamalankhula chilungamo. Mu mtima mwanga ndimamva kukoma kwambiri, ndipo zili ndiwe amene umadana nazo, izo zizipitirirabe kukupweteka, chifukwa ine sindizasiya kuchinena chilungamocho. Kuli bwino kuphedwa kusiyana ndi kukhala chisiru olambalala chilungamo chifukwa chofunafuna makobiri. Ine ndimalawira chonchi kulankhulira Amalawi wosauka amene akukumana ndi mavuto kwambiri muziko limene ndilomvetsa chisoni, limene atsogoleri ache ndi openga amene sakuganiziranso za anthu. Lero ndisanayambe kung'alula, ndikufuna mundilole Amalawi kuti ndikapange wish a very very happy birthday kwa Prophetess Mary Bushiri, mzimayi, a selfless woman amene amakonda wina aliyense, amene amamkonda mamuna wache, amakhala naye mamuna wake pena paliponse, ndipo sayang'ana kuti uyu ni ndani, ayi, amakonda wina aliyense. Mzimayi wosatopa, mamuna chaulo atakhala kuti ali pa mavuto otani, amakhala naye, kumakhoti amakhala naye. Ndi mzimayi wolimbikira kwambiri ndipo sasankha munthu wina aliyense, sayang'ana chipani china chilichonse. Amakhala munthu wansangalala kwambiri. Nkhope yake olo utakhala kuti wamuzusa mwina pakati pa usiku, ndimakhulupirira kuti amakhala wokondwera kwambiri. A very very happy birthday to you, Prophetess Mary Bushiri, amene ine amandipasa chidwi kwambiri. Amakhala kuti akupereka chisanzo kwa azimayi ena, kwa asikana, amapereka hope kwa wina aliyense. Pamene mukukumbukira siku lanu lobadwa lero, musangalale mwabwino komanso mokumbukira Mulungu, molemekeza Mulungu mwa nthawi zonse. Tipemphe kunena kuti chisangalalo chimenechi musangalale mwachimwemwe, pokumbukiranso kunena kuti ntchito zanu zimene mmagwira zachifundo osazisiyira panjira. A very very happy birthday to you, Mama Prophetess Mary Bushiri. Lero ndili ndi nkhani zikulu zikulu zimene nditi ndilankhule, kuwalankhulira apolisi, kuwalankhulira anthu akuluakulu anapita kutheba, kuwalankhulira anthu othodwa. Koma ndisanapite kumeneko, ndikufuna ndimuuze Wajantoliro kunena kuti ku State House ndi nyumba yosamalirika bwino, nyumba ya ulemu, nyumba imene kwakhala mapurezidenti osiyanasiyana amene amayilemekezanso nyumbayo. Koma ife chibadwireni muno mMalawi sitinayambe tayionapo nyumba imeneyi ikujambulidwa, ikujambulidwa ndi drone pakana anthu ndikumaona zinsinsi za ku State House. Wajantoliro, mudziwe kunena kuti maiko onse a dziko lonse lapansi palibe munthu amene amajambula State House, palibe amene amaulula zinsinsi za nyumba imeneja for security reasons. And ndichite blame kwambiri a media team ya Wajantoliro kunena kuti muzamuphesa president. Inde, ndi president wanu, mmamunyadira, koma munayeneranso kuti muziyang'ana malire opangira zinthu. Taonako kumene kuja kuli Kamuzu, taonako kuli Bakili Muluzi, taonako kuli Bingu wa Mutharika, taonako kuli amayi Joyce Banda, taonako kuli Arthur Peter Mutharika uyu wakuzunguza ni zuloyi, koma palibe chimene sikolo limodzi timangoiona State House ija ikungooneka mawindo ndi makomo ache. Koma zoyijambula State House ija pakana kuyitumizira drone ndikumayijambula imene ijayo yonse ija, Wajantoliro akutuluka mkati, izi siku lina. Muzamuphesa president. Ndi uchisiru weniweni kumapanga zinthu zamatama kuti ati anthu akuoneni kuti munali ku State House nthawi imeneyo, mwina mu history mwanu, koma mukubweresa security threat. Imene mukupanga ija ndi chibwana chachikulu kwambiri, kumamujambula president ndi kujambula nyumba ya Kamuzu Palace ndi drone, kumaona zonse zinsisi, kumachita concentrate zimene zili pamenepo. Muzamphesa president. Olo ku America kumene sizinayambe zachitikapo, amangoyijambula ujeni White House ija muna mumbali, kungoonesa chabe, koma osakhala kumayijambula pakana za mkatikati za mmenemo. Ndiye wajantoliro khandiwo umawuza anawo, koma siku lina muzandikumbukira. Nyumba imene jani, nyumba zonse zachifumu ni nyumba zotetezedwa kwambiri. Khala ngati kuli kukondwa ndi kampeni imene yakupengesani iyi, mukuwauza anthu kuti muzasisa fetereza posachedwa pompano, koma osawuzanso anthu kuti feterezayo ndilengo ache ndi bwanji. Kodi ngati munalephera ufetereza nthawi imeneja wa 15,000 kapena wa 4.5, lero muzamusisa, mukamusisa kuti? Tinadziwatu kale ndipo Amalawi akuziwa, ndinawauza kuti fetereza munamuba wa ma 15,000 uja, ndipo mukumpanga repack malo ena achinsisi kulilongwe kumene muti mumusise pa mtengo wa 80 kapena 75,000, chiseko chitakupanani kwambiri. Lero tizafikapo tikuti nzanu uja tsopano mukamunyoza uja ndi uja wakututumutsani mu mzinda wa Lilongwe zulo, anthu miyanda miyanda ya anthu kuchokera ku Ntcheu, ku Nsipe uyo, all the way pakana pa mathanki, ndi cholinga kuti ati mafuna kuti mumunyozese, cholinga kuti kampeni yake isayende, ndi uja watuluka zulo pamene pajapo. Zafikatu pa mwana wakanaphala, ndipo ili nambala tikoza kunena kuti samanoti nambala yanu yafika pa 96, olo 96 uja amene pafikira iye uje ni Muthalika uja, kuyitembenuza kuti mumusokoneze, kumuyang'anisa mbali ina ndi kumuzondoza, amakhala 96. Tayilembeni nambala imene ya 96, ndiye muyitembenuze kuti mufuna muyizondoze, muyipezabe imakhala 96. Kukhala wanzeru munthu wina kuti ndi ineyo, ndine mtoliro, ndikanangosanzika. Izizi ndi zimene ngakhale ma MP yanu ayamba kumaziona malo osiyanasiyana. Kodi tikubwera kuti anthu ambiritu akomokatu, kubwera kuti anthu ambiri aziwombera siku ili la pa 16 September lali. Anthu ambiri sazakhala amoyo, anthu ambiri azaona mavuto, chifukwa akaphwasamuka faja amene ndikutha kuona kuphwasamuka kwa anthu akuluakulu amene tazaphwasamuke pa 16 September apa, ndipo wina ngati sazazipha ni futi ndi mwayi chabe. Choncho nthawi zina anthu mukalowa mu ring kapena ukamayambana ndi nzako, uziziona size chentoliro pamene pachatu mwayaluka kutumiza anthu anu anyamata zinyawu ati akasokoneze msonkhano wa pamathanki wa Muthalika, koma ndiye mwina akupasana ripoti tu kuti aphwasamulidwa kumeneko ndi anthu ma supporters amene amangoyenda okha, sizotenga anthu mmaatiki mmalole iyo ayi, kuchosa ati magalimoto aboma ma number plate ndikumapita nawo mudowamu kumanyamula anthu iyo ayi. Anthu akangoyenda okha kumapita pa thanki, kumapita pa Njewu kuti akamuone mtsogoleri wawo. Ndi apa mwathawa inu kaja kamatchedwa kuti ka debate inaziwika kuti muyithawa, nanga mukanakalankhula kuti chani? Bola tunzaniyo amene asanapitekoyo, amene ujaso sayenera kupitako chifukwa chonena kuti manifesto ache anthu akuiziwa kale, zimene anapanga iye akuziziwa kale. Nzanuyo sanayenere kupita, koma inuyo mwathawa, mwachita chicken out, kumanama kuti aye, president wathu sapita kumeneko chifukwa environment sinali conducive, ndipo anthu amene amakonza zimene zizi sanazikonze bwino, maonesa biasness. Iyo ayi, nenani chilungamo kuti simukanakauza Amalawi china chilichonse chifukwa zinthu zakukanikani. Nkhani yayikulu lero ndikuwalirira awo amatchedwa apolisi, makamaka uthengawo mumutumizire uja amatchedwa Annabel Mtalimanja, komanso akuluakulu onse a MEC. Kuphatikiza spokesperson uja amatchedwa wa ku MEC, kunena kuti apolisi pakana lero amene agwira ntchito ku MEC, ntchito yowawisa, ma phase wonse a registration, kupanga china chilichonse, kuzafika siku la lero pamene tikusala ndi masiku ochepa kuti tipite kuzisankho, anthu amenewa sanalandire ndalama zawo. Ndiye nkumafunsa kuti, koma inu anthu aku MEC, mitu yanu imayenda? Apolisiwa ndi amene mukufuna kuti azayang'anire zisankho, koma pakana lero ndalama zawo simunawapase. Mmaganiza motani? Mukuganiza kuti siku limene anthu amene akagwira ntchito mwa ukadaulo kapena monyinyirika? Tsopano ngati mukulephera kuwalipira apolisi, Amene akugwirirani ntchito nthawi yonseyi, kuchokera nthawi ya kalembera kuzafika nthawi yokaona mayina, ma exercise wonse, kuzafika lero simunawapase ndalama zawo, kuyimba foni amakuti tikukonza, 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 tikukonza. Mukanakhala ndi human face, amayi Annabel Mtalimanja, pangani manyazi. Ndi inunso akuluakulu aku MEC, pakana ampesi, mukhale ndi manyazi, muwalipire apolisi ndalama zawo. Masiku awa akupita pang'ono ndi pang'ono natha, angosala masiku ochepa kwambiri amene anthu apite ku zisankho. Kodi sona anthu amenewa muzawalipira liti? Izinso ndi chimodzimodzi awawa a MANEB amene anagwirisa anthu ntchito ya invigilation. Pakana lero anthu amene wanso sanalandire ndalama zawo, kuchokera ku army, ku polisi, maziphunzisi, sanalandire ndalama zawo za invigilation. Anthu ndikumakhala ndikumafunsa kuti, kodi inu akuluakulu mukamakhala m'maofesimu mmaganiza bwanji? Mmakhala kuti mwadya chamba chani, mwadya cocaine kapena chani? And why do you treat people like that? Anthu amene wawa apolisi ino ma salary awo ndi ochepa kale. Anthu amene wawa ndalama samakhala nazo ndalama, mukuwazuza kwambiri. Inu a MEC, mwazuze apolisi. Inu a MANEB, mwazuze apolisi. Inunso amachero ati wadya ntoliro ndi azinzache, mwazuze apolisi. Ulendo wokuti president akunyamuka, imatchedwa 10 o'clock ya mamawa kupita ku kampeni, anthu apolisi akumayima 1 a.m. musewu, opanda chakudya china chilichonse, malo ozizira kayekaye, nthawi ya mvula. Apolisi amazunzika kwambiri. Pena pache mukamapanga zinthu zanu kumene koko ku Area 30 ko ndi akuluakulu anzanuwo, muzikambirana kunena kuti ifeyo to anthu athu apolisi akudandaula kuti inu a MEC simuna simmapasa ndalama zawo. And izi zomawauza anthu kuti, "Ah, mukagwira ntchito mutipasire ma phone numbers yanu kapena ma account," inu ndinu makape kwambiri. Mmakhala kuti simukuziwa kuti anthu amukuyenera muapase ndalama kapena chani. So ndikupempheni apolisi ena amene simuli osusuka, anthu awa akukuzunzani, koma mwasi muli kwere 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 kwere, ati kumafuna ati muzikhala nawo mugulu lobera zisankho. Izitu ndiye simuziberatu. And iniyo kuti muchite bwino, mwinadi mungopanga pulani yabwino yobera, chifukwa zaoneka zulo ni Muthalika zija. Hey, akuluakulu, ndi 96 tu. Nambala ya 96 ndiyoopsa kwambiri. Muthalika uja ndi 96, kumutembenuzira mukuti mumufute sizingatheka, amakhala pa 96, amangonjanja 96. Mwana wachabe kwambiri Peter Muthalika wakuzunguzani kwambiri. Nkhani yachiwiri imene tikufuna tikambirane ndiyokhuzana ndi mavuto a anthu amene anapita kutheba. Anthu amene anapita kutheba akulirabe pakana lero. Boma linapanga matama atamva kuti Amalawi First akufuna aziyendera anthu osiyanasiyana, amve mavuto awo kuti ndalama zawo zituluke. Anthu amene anakagwira ntchito kutheba, ena anamwalira, azikazi awo pakana lero akuvutika, ana awo akuvutika. Chikhaliyenicho ndalama kuchokera ku South Africa zinabwera, zili kuboma konku. Aboma ndi amene munazitenga ndalama zija ndikuziba. Lero anthu aja akuzunzikabe pakana lero, anthu akutheba. Ndiye munalengeza mmalichi muja ndi cholinga kuti muchite counter, mutichite counter ife Amalawi First. Munalengeza mmalichi kuti anthu aja ayamba kulandira ndalama zawo, ayamba kulandira ndalama zawo. Pakana ntoliro akufuna atuluke mboma, pakana lero palibepo answer ina iliyonse. Kodi chisoni mulibe? Mukayang'ana atheba umene akumvesera chisoni, mmakhala mulibe chisoni ino anthu andale? Kodi umakhala ufiti, chimakhala chani? Eh? Inu simungakhale ndithu ndi moyo oganizira mmene anthu anavutikira ku migodi. Ena anaduka mikono, ena anaduka miyendo, ena anamwalira kumene, koma ndithu aboma ndikukatenga ndalama zawo za anthu atheba ndikuzisunga pakana lero. Muzikhala anthu achisoni, muzikhala anthu oganizira anthu anu. Tikati leadership imene tikufuna ndiko kuti muzikhala ndi welfare ya anthu osauka. Kunja kuno anthu akuzunzika koopsa, ndipo ulamuliro ngati wa Malawi sanauonepo umene simano waonesa nyekhwe. Pena paliponso ukapita, ngakhale ku Central Region kumene anthu akuzunzika, akudandaula ndi usegoleri umenewu wa ajantoliro. Choncho anthu akutheba akuzunzika, akudandaula kwambiri mavuto amene akukumana nawo. Ndikupempheni ya Malawi kunena kuti pa 16 September la mukavote moganizira bwino kwambiri za tsogolo lanu. Ndipo Amalawi ife ndife anthu omvetsa chisoni kwambiri. Mmathamangira ka 5000, mmathamangira kulandira ati kulandira thobwa, mahewu, koma mavuto ali ku makomo mwanu. Muganize mofasa kwambiri. Kampeni iyi kapena ujeni voti iyi kubwera si voti yovotera kuti ati chifukwa chati munthu uyu ndi wakwathu, kuvotera munthu amene ali ndi mfundo. Ndithokoze kwambiri amene munapita ku presidential debate zulo. Mwalankhula bwino kwambiri, mfundo zabwino. Ukamamvesera mfundozo kuchokera kwa Joyce Banda, kuchokera kwa Atupere, kuchokera kwa Kabambe, ukamazimvesera mfundozo ndikumanena kuti ha, koma inu anthu inu mukanakhala kuti munali pamodzi ndikupanga as one block a opposition nonse, ziko lilikanakoma kwambiri. Koma ayi ndithu, aliyese kakakakaka kakakaka, ndikufuna ndikhale president, ndikhale president, ndikhale president. Koma anatiloza ifeyo sanapitebe, ali akalibe wa moyo ndipo adakayendabe wapansi. Ku Malawi ndikolozedwa kwambiri. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.